Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Maiv haih ei ganh oix zoux haaix nyungc. Sienx Ziouv nyei zien eix leiz, mbuo nyei loz-eix mbuo zuqc guangc nzengc. Longc Ziouv nyei zien doz-leiz, mbuo nyei ziangh maengc cingx daaih baengh orn. Sienx Ziouv nyei zien eix leiz, zuqc muangx Ging-Sou taaih bun nyei waac. Zuotc mingh zuqc Ziouv kuv fienx, bun mienh daaih sienx lomh nzoih ndoh njoux. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi meih yiem longx nyei fai? Hnamv jienv meih daux gorngv longx nyei. Yie ganh naaiv se laengz zingh Tin-Hungh, hiuv duqv mbuo jaa gox mbuo nyei sin gauh jaa maiv henv. Mbuo nyei sin maiv henv nor, ziouc maaih ziex nyungc baengc oix daaih buangh mbuo, oix daaih hoic mbuo. Yie ganh nor maaih deix se fungx fienx bun mienh muoz-doic, maaih deix yaac fungx mv hingh. Mv baac duqv yietc hlaax lengh jiex daaih, yie butv norm baengc nor se benx nziaamv zaeqv m'nqorngv-famv, mv baac laengz zingh Tin-Hungh nyei en, se maiv hniev jiex jaax, yie yaac maiv zuqc bueix ndie-sai biauv lauh. Ih zanc se longx aav lamh nzengc aqv. Yie se jiex mingh jiex daaih zoux gong hnangv loz wuov nor. Mv baac maaih deix ziangh hoc se muoz longh diqv dien. Maaih deix ziangh hoc se haiz m'nqorngv hniev deix. Mv baac za'gengh laengz zingh Tin-Hungh nyei en, bun yie mv butv baengc hniev jiex jaax yaac bun yie aengx haih duqv qangx fu-sux ninh borqv jienv mingh. Yaac laengz zingh ziex dauh mienh muoz-doic, ziex dauh fin-saeng, ziex dauh juangc gong zoux nyei mienh daux gaux weic yie. Tin-Hungh za'gengh dau mbuo nyei daux gaux waac. Hnangv naaiv yie laengz zingh Tin-Hungh yaac laengz zingh meih mbuo dauh dauh oc. Naaiv zaang mbuo oix juangc jienv hoqc taux Ziouv Yesu maaih lingc zorc nyungc-nyungc baengc. Naaiv se yiem Matv^taai 8 zaang 1 taux 17 yiemc. Matv^taai 8 zaang 1 taux 17 yiemc. Hnangv naaiv aengx zorqv meih nyei Ging-Sou daaih mbuo juangc jienv doqc muangx gaax oc. Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngh haic. Yesu yiem mbong njiec daaih wuov zanc, maaih mienh camv nyei gan jienv ninh mingh. Maaih laanh mienh butv gomh huv baengc daaih gueic njiec Yesu nyei nza'hmien. Ninh gorngv, Domh Gorx aac, se gorngv meih oix nor, meih haih zorc longx yie nyei baengc. Ziouv Yesu ziouc sung buoz maan jienv wuov laanh mienh yaac gorngv, Yie oix zorc nyei. Meih longx daaih maah! Wuov laanh mienh nyei baengc ziouc liemh zeih longx mi'aqv. Yesu aengx gorngv mbuox ninh, Maiv dungx mbuox haaix dauh oc. Baeng zaqc nyei mingh sai mienh wuov bun ninh zaah mangc. Mangc liuz oix zuqc ei Mose fiev nyei leiz dorh saeng-kuv mingh ziec bun Tin-Hungh, weic saax meih nyei uix zoux zorng-zengx bun ninh mbuo hiuv duqv meih nyei baengc longx nzengc. Yesu bieqc Kaa^be^naa^um Mungv wuov zanc, maaih dauh Lomaa baeng-bieiv daaih lorz ninh, tov ninh tengx. Baeng-bieiv gorngv, Domh Gorx aac, yie nyei bou butv baeng-mbai bueix jienv biauv diev duqv kouv haic. Yesu gorngv, Oix zuqc mingh zorc ninh longx. Baeng-bieiv gorngv, Domh Gorx aac, maiv zuqc mingh aqv. Yie maiv puix zipv meih bieqc yie nyei biauv. Meih kungx gorngv cuotv hnangv, yie nyei bou ziouc longx aqv. Yie ganh yaac yiem domh baeng-bieiv nyei buoz-ndiev, yaac maaih baeng camv nyei yiem yie nyei ga'ndiev maengx. Yie heuc naaiv dauh mingh, ninh ziouc mingh. Heuc wuov dauh daaih, ninh ziouc daaih. Heuc yie nyei nouh zoux naaiv, ninh ziouc zoux aqv. Yesu haiz naaiv deix waac ninh mbuoqc horngh haic ziouc mbuox gan ninh daaih wuov deix mienh, Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, yie maiv buatc jiex mienh sienx ndongc naaiv longx. Liemh I^saa^laa^en Mienh yaac maiv maaih yietc dauh. Yie yaac mbuox meih mbuo, maaih mienh camv nyei yiem dong bung caux fai bung oix daaih yiem Tin-Hungh nyei guoqv caux Apc^laa^ham, I^sakc caux Yaakopv juangc dieh nyanc hnaangx. Mv baac horpc zuqc benx Tin-Hungh nyei guoqv nyei mienh wuov deix, daaux nzuonx zuqc zunc cuotv ga'nyiec hmuangx nyei dorngx, yiem wuov bungx-sing bungx-qiex nyei nyiemv ngaatc jienv nyaah diev. Yesu aengx mbuox baeng-bieiv, Gunv nzuonx biauv aqv. Ei meih sienx nyei, za'gengh oix hnangv naaiv nor cuotv daaih. Doix wuov norm ziangh hoc ninh nyei bou ziouc longx mi'aqv. Yesu bieqc Bide nyei biauv, buatc Bide nyei maa-diev butv baengc, sin jorm nyei bueix jienv wuov coux. Yesu nanv ninh nyei buoz, sin ziouc laangh mi'aqv. Ninh ziouc jiez sin daaih fu-sux Yesu. Lungh maanz-hmuangx maaih mienh dorh zuqc mienv muoqv nyei mienh camv nyei daaih lorz Yesu. Yesu gorngv nduqc joux waac hnangv ziouc zunc mienv cuotv nzengc mi'aqv. Dauh dauh nyei baengc yaac zorc longx nzengc. Ninh hnangv naaiv zoux weic bun ninh zoux nyei sic cuotv daaih doix douc waac mienh, I^saa^yaa, gorngv nyei waac. I^saa^yaa gorngv, Ninh ndaam yie mbuo nyei baengc tongx, yaac teix yie mbuo nyei zeqc naanc. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuoqc maiv haiz, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc dongh Ziouv laengz bun nyei. Njoux Ziouv Yesu, ninh ganh laengz jiex hmuangx weic maanc mienh, zuqc baamh mienh zorqv dingc ziepc nzaangc jaax, zuqc mienh baav baav zouv doqc bun ninh, baamh mienh nyei hnyouv za'gengh waaic haic. Njoux Ziouv Yesu, ninh maiv zoux dorngc haaix nyungc waaic sic, mv baac ninh sueih baamh mienh hnoi ninh ndongc haaix nyei siemv ninh zungv laengz diex ndaamv mbuo zuangx mienh nyei zuiz zuqc daic. Mienh zoux dorh ninh gengh maiv korv-lienh, bieqc kouv taux daic ninh yaac maiv gorngv. Dorh mengh tiuv mienh naaiv caux Ziouv horpc hnyouv, Njoux Ziouv ninh ganh hnangv naaiv jiez gorn zoux zingh ginv bun mienh zieqv duqv ninh. Njoux Ziouv Yesu, ninh liouh nyei nziaamv gengh maiv hanc maah. Kungx Ziouv nduqc dauh tengx mbuo tengx zuiz, cuotv liuz Njoux Ziouv maiv maaih haaix dauh haih tengx duqv mbuo duqv yietc liuz maengc. Cuotv liuz hnyouv Ziouv maiv maaih haaix dauh haih tengx duqv mbuo duqv yietc liuz mienh. Za'gengh maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo hnangv Ziouv Yesu. Za'gengh maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo hnangv Ziouv Yesu. Za'gengh maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo hnangv Ziouv Yesu. Za'gengh maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo hnangv. Mbuo duqv juangc jienv doqc liuz Ging-Sou. Haiz Ging-Sou gorngv, Ziouv Yesu tengx mienh zorc ziex nyungc baengc. Ziouv Yesu tengx mienh zorc baengc, se maiv zeiz mienh bun nyaanh ninh, ninh ziouc tengx mienh zorc baengc. Yaac maiv zeiz mienh tov ninh tengx mienh zorc baengc, ninh jiex mienh nyei eix maiv mingh, ninh cingx daaih tengx zorc. Ziouv Yesu tengx mienh zorc baengc se weic zuqc Ziouv Yesu hnamv mienh. Ziouv Yesu tengx mienh zorc baengc se weic zuqc Ziouv Yesu korv-lienh mienh. Ziouv Yesu oix bun mienh duqv longx, oix bun mienh duqv njien-youh, ninh cingx daaih tengx mienh zorc baengc. Weic zuqc wuov dauh butv gomh huv baengc nyei mienh tov Ziouv Yesu, Ziouv Yesu ganh mbuoqc wuov dauh gomh huv baengc nyei mienh ziouc bun cing mbuo hiuv duqv gorngv, Ziouv Yesu hnamv mienh, Ziouv Yesu korv-lienh mienh, Ziouv Yesu oix bun dauh dauh duqv longx duqv kuh yiem. Mbuo hiuv duqv gorngv, yiem Ziouv Yesu wuov jaax lungh ndiev, baamh mienh nor maiv maaih haaix dauh haih maaih ndie zorc duqv longx gomh huv baengc. Yiutai Mienh nyei sai mienh yaac maiv haih zorc. Yiutai Mienh nyei ndie-sai yaac maiv haih zorc maiv longx. Mv baac butv gomh huv wuov dauh mienh maaih sienx fim. Ninh sienx dingc gorngv Ziouv Yesu maaih qaqv, Ziouv Yesu maaih lingc. Se gorngv Ziouv Yesu oix nor, Ziouv Yesu za'gengh haih tengx ninh zorc duqv ninh nyei baengc longx nyei. Ninh ziouc sienx dingc yaac zuov jienv Ziouv Yesu tengx ninh zorc ninh nyei gomh huv baengc. Ninh zuov jienv yietv buatc Ziouv Yesu, ninh ziouc gorngv, Domh Gorx aac, se gorngv meih oix nor, meih haih zorc longx yie nyei baengc. Ziouv Yesu buatc nzengc wuov dauh gomh huv baengc mienh nyei hnyouv. Buatc wuov dauh maaih sienx fim, ninh yaac za'gengh ziepc zuoqv nyei sienx nzengc Ziouv Yesu mi'aqv. Ninh ziouc bangc Ziouv Yesu tengx ninh hnangv. Ziouv Yesu ziouc gorngv mbuox wuov dauh gomh huv mienh, Yie oix nyei, longx daaih maah! Wuov dauh butv gomh huv baengc nyei mienh ziouc liemh zeih longx nzengc. Ziouv Yesu aengx gorngv mbuox ninh, Meih maiv dungx mbuox haaix dauh, mv baac meih baeng zaqc nyei mingh lorz sai mienh, bun ninh mbuo tengx meih zaah meih nyei baengc. Ziouv Yesu oix bun mienh camv hiuv duqv gorngv butv gomh huv baengc wuov dauh mienh za'gengh longx nzengc mi'aqv. Yiem naaiv mingh naaic dauh mienh maiv zeiz maaih uix nyei mienh, mv baac ninh duqv benx cing-nzengc nyei mienh daaih aqv. Weic zuqc ei Yiutai Mienh nyei leiz nor, se gorngv haaix dauh butv gomh huv baengc se benx maaih uix laih hlopv nyei mienh. Yaac fih hnangv nyei, maiv gunv ninh mbuo nyei baengc longx nzengc, mv baac se gorngv ninh mbuo maiv mingh bun sai mienh zaah ninh mbuo nyei baengc mangc, zaah ninh mbuo nyei sin mangc gorngv ninh mbuo nyei gomh huv baengc za'gengh longx nzengc mi'aqv nor, ninh mbuo corc benx maaih uix nyei mienh, ninh mbuo corc benx laih hlopv nyei mienh nyei. Se gorngv sai mienh zaah liuz buatc za'gengh longx nzengc nor, ninh ziouc ei jienv sai mienh mbuox ninh nyei zoux, ei jienv Mose nyei leiz zoux, dorh ga'naaiv mingh fiqv liuz zuiz, ziec bun liuz Tin-Hungh, ninh ziouc aengx duqv benx cing-nzengc nyei mienh daaih, caux jienv yiem mienh camv mbu'ndongx fih hnangv nyei. Naaiv yaac doix I^saa^yaa jaa-ndaangc gorngv ziangx, Ziouv Yesu tengx mbuo ndaam mbuo nyei baengc tongx, yaac tengx mbuo saax uix zorqv mbuo fioux cing-nzengc daaih. Naaiv se za'gengh benx mbuoqc horngh nyei sic. Mbuo hiuv duqv nyei, gomh huv nyei baengc nor, ih jaax nyei lungh ndiev se maaih ndie-sai haih tengx zorc duqv longx nyei. Mv baac yiem Ziouv Yesu wuov jaax lungh ndiev, maiv maaih haaix dauh haih zorc, maiv maaih ndie, maiv maaih ndie-sai haih zorc. Se gorngv butv gomh huv nyei mienh muoqv zuqc haaix dauh, ninh nyei baengc yaac jiex wuov dauh, wuov dauh yaac caux jienv butv gomh huv baengc aqv. Mv baac mbuo jangx duqv Ziouv Yesu, ninh maiv gamh nziev haaix dauh. Ziouv Yesu maiv gamh nziex haaix nyungc baengc, weic zuqc ninh hnamv haic mienh. Ziouv Yesu yaac maaih qaqv maaih lingc. Ziouv Yesu hingh jiex nyungc-nyungc baengc mi'aqv. Ziouv Yesu ziouc maanh wuov dauh gomh huv mienh, bun gomh huv mienh nyei baengc longx daaih. Duqv buatc liuz Njoux Ziouv Tin-Hungh nyei cing-nzengc, duqv mangc buatc Tin-Hungh nyei hnamv gengh wuonv haic. maiv horpc puix Tin-Hungh. Duqv zoux gan jienv Ziouv Tin-Hungh nyei za'eix, duqv taaih Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv gengh wuonv haic. Maiv gunv haaix nyungc yiem yie maengc, yie laengz gorngv maiv horpc puix Tin-Hungh. Yie cingx Njoux Ziouv, yie cingx Njoux Ziouv Tin-Hungh. Yie nyei maengc fungx bun, fungx bun weic yiem ceng Tin-Hungh. Yie cingx Njoux Ziouv, yie cingx Njoux Ziouv Tin-Hungh. Yie nyei maengc fungx bun, fungx bun weic yiem ceng Tin-Hungh. Naaiv deix Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, Ziouv Yesu zorc gomh huv nyei mienh. Ziouv Yesu zorc baengh mbai nyei mienh. Ziouv Yesu yaac zorc Bide nyei maa-diev nyei baengc. Ziouv Yesu yaac zunc mienv cuotv. Ziouv Yesu yaac zorc nyungc-nyungc baengc longx. Naaiv tengx mbuo hiuv duqv gorngv, maiv gunv m'zing maengh fai m'normh ndung fai maiv haih gorngv waac fai, butv m'jangc dorn baengc fai m'sieqv dorn baengc fai, buoz waaic fai zaux waaic, nyungc-nyungc baengc Ziouv Yesu zungv zorc longx nzengc mi'aqv. Mienh muoz-doic aac, meih duqv hnamv jiex norm dorngx nyei fai? Lengc jeiv nyei mbuo maaih hnyangx-jeiv nyei mienh, mbuo gox deix nyei mienh, maaih deix ziangh hoc mbuo butv baengc daaih, mbuo mingh maaiz ndie ndongc haaix jaaix daaih nyanc yaac maiv tengx mbuo. Mingh lorz ndie-miev daaih buov hopv yaac maiv zorc mbuo nyei baengc. Mbuo mingh lorz ndie-sai ziux mbuo nyei sin mangc ziex nyungc jauv. Ninh mbuo bun ziex nyungc ndie tengx mbuo, mbuo nyanc yaac maiv longx. Se gorngv hnyangx-jeiv lunx nyei mienh nor, meih mbuo maiv gaengh zuqc butv baengc. Meih mbuo butv yaac benx pou-tong nyei baengc, benx wuonh-baengc fai benx butv haa, deix baav ga'sie mun, butv juangv lo haaix hnangv, maiv lauh meih mbuo nyei baengc longx mi'aqv. Mv baac dongh yie mbuo gox deix naaiv baan mienh nor, yie mbuo dauh dauh yaac duqv bieqc hnyouv nyei. Maaih deix baengc maaih hniev ninh yaac butv daaih hniev nyei. Maaih deix baengc heng nyei, horpc zuqc maiv lauh longx aqv, mv baac ninh aqc duqv longx nyei. Maaih deix mbuo bangc ndie yaac zorc mbuo nyei baengc maiv longx. Maaih deix mbuo bangc ndie-sai yaac maiv haih tengx mbuo. Mbuo nyei jiu-baang tengx mbuo daux gaux, mbuo nyei baengc yaac maiv longx hnangv loz wuov nor siepv aqv. Wuov nzunc hnoi mbuo ziouc jangx taux Ziouv Yesu. Zinh ndaangc Ziouv Yesu zorc mienh camv nyei baengc, nyungc-nyungc baengc ninh zorc longx nzengc. Mbuo ziouc feix duqv mbuo duqv buangh dangh Ziouv Yesu nor, mbuo nyei baengc ziouc duqv longx aqv. Mienh muoz-doic aac, dongh Ziouv Yesu tengx ninh mbuo zorc longx wuov deix dauh dauh butv baengc mienh, ninh mbuo duqv ziangh jienv taux ih zanc daaih fai? Maiv taux lorqc. Ninh mbuo nyei baengc longx mingh, mv baac maiv lauh ninh mbuo nyei sin daaih gox jienv mingh ziouc daic mi'aqv. Hnangv naaiv mbuo cingx daaih hiuv duqv gorngv, se gorngv mbuo butv baengc daaih, mbuo duqv mbuo nyei baengc aengx zorc longx nor, za'gengh longx haic, za'gengh a'hneiv haic. Mbuo aengx duqv yiem douc naaiv baamh gen, aengx duqv juangc jienv fu-sux douc Tin-Hungh. Mienh muoz-doic aac, mbuo hnamv daaih Ziouv Yesu zoux haaix nyungc dorh wuov dauh Lomaa baeng-bieiv nyei sienx fim daaih gorngv taux, yaac gorngv taux Lomaa baeng-bieiv nyei bou. Lomaa baeng-bieiv ganh yaac zoux dauh maaih lingc nyei bieiv. Lomaa baeng-bieiv yaac maaih mienh oix zuqc muangx ninh nyei waac yaac ei jienv zoux. Lomaa baeng-bieiv yaac gorngv mbuox Ziouv Yesu, Domh Gorx aac, meih maiv zuqc mingh aqv. Yie maiv puix duqv zipv meih. Meih kungx gorngv waac hnangv, yie nyei bou ziouc longx aqv. Wuov dauh Lomaa baeng-bieiv gorngv nyei waac se bun mbuo yaac tengx mbuo hiuv duqv gorngv, Wuov dauh Lomaa baeng-bieiv sienx nzengc Ziouv Yesu. Ninh bangc nzengc Ziouv Yesu, yaac sienx Ziouv Yesu hnangv haaix nor gorngv mbuox ninh, ninh ziouc hnangv wuov nor duqv. Ninh sienx nzengc Ziouv Yesu haih zoux duqv nyungc-nyungc nyei. Mv daaih hnangv mbuo oix loc haiz deix mienh sienx wuonv Tin-Hungh za'gengh ziepc zuoqv nyei sienx nzengc wuov nor, ninh mbuo gorngv, maiv gunv buangh haaix nyungc yaac baac, nangh yie yaac sienx wuonv Ziouv Yesu, daic yie yaac sienx wuonv Tin-Hungh. Mbuo yaac maiv daan haiz waac hnangv. Maaih deix se yiem Laac-Zaah nyei sienx Yesu mienh, maaih camv nyei yiem Jaav-Zei Guoqv nyei sienx Yesu mienh, yaac maaih camv nyei yiem Zong Guoqv nyei sienx Yesu mienh. Se gorngv mbuo gorngv taux da'faanh sienx Yesu mienh nor, maaih ziex baeqv fingx mienh. Ninh mbuo sienx Yesu daaih zuqc mienh zoux doqc, zuqc mienh hoic, za'gengh kouv haic. Maaih camv nyei yaac zuqc guangc maengc weic zuqc ninh mbuo gorngv, nangh yie yaac sienx wuonv Ziouv Yesu, daic yie yaac sienx wuonv Tin-Hungh. Dongh Ziouv Yesu gorngv wuov dauh baeng-bieiv nyei sienx fim, maiv gunv ninh maiv gorngv nangh daic fai ninh yaac sienx wuonv Yesu, mv baac ninh gorngv nyei waac, ninh zoux nyei sic za'gengh zien nyei, m'daaih fih hnangv nyei. Ziouv Yesu gorngv nyei eix leiz nyei gorn-ndoqv se dongh naaiv aqv. Horpc zuqc Yiutai Mienh dauh dauh maaih naaiv nyungc sienx fim, sienx Ziouv Yesu haih zoux nyungc-nyungc, sienx Ziouv Yesu, zipv Ziouv Yesu zoux ninh mbuo nyei Njoux Ziouv. Mv baac I^saa^laa^en Mienh camv gau ngaengc jienv Tin-Hungh, Yiutai Mienh camv gau ngaengc jienv Ziouv Yesu. Ziouv Yesu cingx daaih gorngv, horpc zuqc I^saa^laa^en Mienh, horpc zuqc Yiutai Mienh, dongh maaih naaiv nyungc sienx fim, dongh Lomaa baeng-bieiv nyei sienx fim, ninh mbuo horpc zuqc sienx Ziouv Yesu haih zorc nzengc nyungc-nyungc baengc, sienx Ziouv Yesu haih njoux dauh dauh mienh. Mv baac daaux nzuonx I^saa^laa^en Mienh yaac maiv lorz Tin-Hungh, maiv sienx Yesu. Daaux nzuonx Yiutai Mienh yaac maiv bangc Yesu, yaac maiv bangc Tin-Hungh. Weic naaiv Ziouv Yesu cingx daaih gorngv, taux duqv njoux nyei hnoi, duqv njien-youh nyei hnoi, horpc zuqc benx Tin-Hungh nyei guoqv nyei mienh se dongh Tin-Hungh ginv daaih nyei I^saa^laa^en Mienh fai Yiutai Mienh aqv. Mv baac daaux nzuonx dongh Tin-Hungh ginv daaih benx ninh nyei baeqc fingx wuov deix corc maiv duqv njoux, corc oix zuqc guangc ga'nyiec, zuqc dingc zuiz, ngaatc jienv nyaah diev hnangv. Mienh muoz-doic aac, wuov nyungc mbuo ni, mbuo yaac maiv zeiz I^saa^laa^en Mienh, mbuo yaac maiv zeiz Yiutai Mienh. Naaiv hnangv haaix nor haih njaaux taux mbuo? Zeiz nyei, ih zanc naaiv deix Ging-Sou dongh Ziouv Yesu gorngv nyei waac nor, mbuo hiuv duqv Ziouv Yesu gorngv daaih weic njaaux mbuo. Se gorngv mbuo zaah mangc mbuo nyei jiu-baang mienh nor, norm-norm jiu-baang maaih deix dongh naaiv nyungc mienh, dongh maiv jorm yaac maiv namx. Yietc norm ziangh hoc ninh jorm sienx Tin-Hungh, ganh norm ziangh hoc ninh mingh jorm zoux dongh wuov Tin-Hungh maiv a'hneiv nyei jauv. Ninh maiv sienx dingc Ziouv Yesu maaih qaqv, maiv sienx dingc Ziouv Yesu maaih lingc haih zoux nyungc-nyungc jauv, maiv sienx dingc Ziouv Yesu haih njoux mbuo yaac haih dingc mbuo nyei zuiz. Laaix ninh mbuo maiv sienx dingc Ziouv Yesu haih zoux nyungc-nyungc, Yiutai Mienh cingx daaih maiv maaih Lomaa baeng-bieiv wuov norm sienx fim sienx nzengc Ziouv Yesu haih tengx ninh mbuo. Hnangv naaic ninh mbuo zoux nyei sic cingx daaih maiv maaih Lomaa baeng-bieiv zoux wuov norm zorng-zengx, maiv maaih Lomaa baeng-bieiv nyei sienx fim, maiv maaih Lomaa baeng-bieiv zoux nyei sic. Beiv mbuo nor, mbuo nyei nyungc zeiv se hnangv naaiv. Maaih deix sienx Yesu nyei mienh butv baengc daaih daux gaux yaac maiv longx. Ninh mbuo ziouc hnamv daaih, oix zuqc bingx jienv mingh lorz mienh tengx sipv mienv zorc baengc. Mv baac ninh mbuo laaic duqv Tin-Hungh maiv hiuv, laaic duqv Tin-Hungh mangc maiv buatc ninh mbuo hnyouv hnamv nyei jauv, yaac laaic duqv Tin-Hungh mangc maiv buatc ninh mbuo bingx jienv zoux nyei sic, ninh mbuo ziouc bingx jienv mingh heuc mienh tengx ninh mbuo sipv mienv aqv. Hnangv naaiv mbuo dauh dauh yaac oix zuqc zaah mbuo ganh nyei nza'hmien. Se gorngv yiem mbuo nyei jiu-baang mbuo mangc gaax, yie za'gengh ziepc zuoqv nyei bangc nzengc Yesu fai? Yiem nyungc-nyungc jauv nyungc-nyungc sic yie bungx nzengc hnyouv Ziouv Yesu tengx yie nyei fai? Maaih deix mienh nor, ninh mbuo yietc liuz maiv bungx nzengc hnyouv, maiv sienx nzengc Ziouv Yesu. Ih hnoi ninh sienx Ziouv Yesu, njang hnoi ninh sienx mienv, hnangv hnoi ninh sienx nyaanh, zoux hnoi ninh sienx baamh gen njien-youh nyei jauv. Taux setv mueiz nyei hnoi, horpc zuqc jiu-baang mienh, horpc zuqc ninh mbuo nyei nzuih nyiemc benx Yesu mienh wuov deix, dauh dauh horpc zuqc duqv njoux duqv yietc liuz nyei maengc. Mv baac ei jienv Ziouv Yesu ganh gorngv donv mbuo nyei waac nor, Ziouv Yesu gorngv, horpc zuqc dongh naaic deix aqv duqv yietc liuz nyei maengc. Mv baac daaux nzuonx ninh mbuo oix zuqc guangc ga'nyiec bungx sing bungx qiex nyei nyiemv zuqc dingc zuiz. Mv baac maaih camv nyei ih zanc buatc ninh mbuo liemh maiv sienx Tin-Hungh. Ih zanc mbuo corc buatc ninh mbuo doix-dekc Tin-Hungh nyei mienh. Mv baac zuov taux ninh mbuo goiv hnyouv sienx Ziouv Yesu nyei ziangh hoc nor, ninh mbuo za'gengh ziepc zuoqv nyei sienx Yesu taux daauh, kaux Tin-Hungh taux mueiz. Nangh ninh mbuo yaac sienx Ziouv Yesu, daic ninh mbuo yaac kaux wuonv Tin-Hungh. Dongh naaic deix aqv duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Daaux nzuonx dongh ih zanc yiem nzuih sienx Yesu, mv baac yiem hnyouv maiv sienx Yesu wuov deix, dongh naaic deix aqv zuqc guangc ga'nyiec bungx sing bungx qiex nyei nyiemv. Mbuo jangx jienv, Ziouv Yesu zoux naaic deix ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic, tengx mienh zorc longx nyungc-nyungc baengc. Dongh naaiv aqv tengx mbuo bieqc hnyouv Ziouv Yesu za'gengh zoux maanc mienh nyei Njoux Ziouv. Dongh naaiv aqv, Ziouv Yesu zorc longx nzengc mienh nyei baengc, bun mbuo bieqc hnyouv gorngv, Ziouv Yesu ganh nduqc dauh hnangv, zoux zorc baengc nyei Ziouv yaac zorc lingh wuonh nyei Hungh. Naaiv se njaaux mbuo yaac tengx mbuo hiuv duqv gorngv, da'faanh mbuo yiem seix zaangc nyei ziangh hoc, mbuo buangh nyei sic maaih ziex nyungc kouv nyei, aqc nyei. Maaih deix mbuo butv baengc yaac zorc mv longx, maaih deix mbuo buangh sic hlo gau yaac mbenc maiv sung. Mv baac mbuo hiuv duqv dingc gorngv, Ziouv Yesu haih tengx duqv mbuo nyei. Se gorngv ninh maiv tengx mbuo yiem naaiv baamh gen nyei baengc nor, zuov taux lingh wuonh nyei baengc ninh zungv oix tengx mbuo duqv njien-youh orn-lorqc. Dauh dauh sienx Yesu nyei muoz-doic aac, hnangv naaiv tov mbuo ganh zaah mbuo ganh nyei nza'hmien, yaac tov mbuo tengx jienv kuinx mbuo nyei jiu-baang doic, bun mbuo yietc zungv haih benx ziepc zuoqv nyei Yesu mienh, hnangv wuov dauh Lomaa baeng-bieiv nor, sienx Ziouv Yesu taux daauh, kaux Ziouv Yesu taux mueiz. Mbuo maiv oix mbuo nyei hmuangv doic yaac maiv oix mbuo nyei jiu-baang doic taux setv mueiz nyei hnoi zuqc guangc ga'nyiec bungx sing bungx qiex nyei nyiemv zuqc dingc zuiz. Mv baac mbuo oix mbuo nyei hmuangv doic, oix mbuo nyei jiu-baang doic dauh dauh benx ziepc zuoqv nyei Yesu mienh. Taux nqa'haav laai hnoi mbuo ziouc yietc zungv duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv njien-youh orn-lorqc nyei dorngx. Tov mbuo jangx jienv naaiv deix Ging-Sou dorh daaih laanh orn laanh nyei hnyouv, tengx mbuo yietc zungv haih jorm hnyouv nyei meih tengx yie, yie tengx meih, bun mbuo lomh nzoih haih gorngv, Nangh fai daic yie sienx wuonv Ziouv Yesu hnangv. Baengh orn nyei oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun dieh nzunc mbuo ganh aengx buangh jiex.